W tygodniu to jesteśmy cisi jak ta ćma. W tygodniu to nam wszystko wisi aż do dna. A jak się człowiek przejmie rolą, sam pan wisz, to zaraz plecy go rozbolą albo krzyż. W tygodniu to jesteśmy szarzy jak ten dym. W tygodniu nic się nie przydarzy, bo i z kim. I życie jak koszula ciasna pije nas, aż poczujemy mus i raz na jakiś czas. Polskę idziemy, drodzy panowie, w Polskę idziemy. Nim pierwsza seta zaszumi w głowie, drugą pijemy. Do dna jak leci, za fart, za dzieci, za zdrowie żony. Było, nie było. To głupie ryło. W ten dziób spragniony. Tak samo było kiedyś tam na Karłowicach zdarzenie. Chłopca, co który imieniny urządzali, zbili, później zostawili go w rysztoku i poszli. To nie jest moim zdaniem nic do poczciwego i dobrego. Młodzież na to patrzy, w ogóle dzieci, no jak najbardziej. Ja jestem przeciwnikiem tego, strasznie, no w ogóle. No, strasznie nie znoszę ludzi pijanych, którzy się kręcą, szlendają po ulicy. Powinni jakoś, milicja ostrzej do tego podchodzić, w ogóle jakoś, no w ogóle sami przechodni powinni jakoś interweniować. Gdy pijany przechodzi po ulicy, to jest bardzo nieładnie, gdyż dzieci na to się patrzą i mogą potem to samo, gdy będą duże, robić. Ci ludzie właśnie chyba straszą swym przykładem. Nie ma się co dziwić, że później młodzież ich naśladuje. Dla niektórych z nas hasło „W Polskę, panowie”, wyśpiewane przez Gołasa, jest nie tylko tytułem piosenki. Dla niektórych z nas hasło to brzmi konkretnie od dnia, w którym stwierdzamy, że kieliszek wódki przesłonił nam świat. Zdobył nad nami władzę, że nas, panów świata, po prostu...